عالم المعرفة ام دو سافوار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد العوصامي. ان شاء الله اليوم غنشوفوا كيفاش نسترجعوا الحساب ديالنا ديال الفيسبوك الى نسينا لو مود باس. الو باش نديروا هذه العملية ندخلوا في فيسبوك. Facebook. Se connecter en tant que Mohamed El Hossami. فوالا. الا كنا مديكونيكتين من الحساب، يعني رحنا مديكونيكتين من الحساب والمود باس مابقاش عندنا غير النمره ديال التليفون اولا جيميل اولا الايميل، يعني الحساب البريدي باش فاتحينه. الوغ اش غادي نديرو Paramètres de se connecter à un autre compte. Bouton. الا كان عندنا حساب واحد اخر غادي نديرو سو كونيكتي على نوتر كونت، الا كان عندنا غير حساب واحد نديرو سو كونيكتي. Champ de nom d'utilisateur. Voilà. Medelesam@gmail.com. Champ de texte. Champ de mot de connexion. Estompé. Voilà. Champ de mot de passe. Mot de passe oublié. Bouton. حنا نجيو ديريكتومون لهاد مود باس اوبلي ونكليكيو عليها. Champ de recherche. Modification en cours. Téléphone ou adresse email. Point d'insertion au début. غادي يطلب منا ندخلوا التليفون ولا لادريس ايميل. المهم اما لادريس ايميل ديالنا واما الرقم ديال الهاتف، يعني نفس العمليه ونفس المراحل اللي غادي نديروه هنا غنديروهم هنا. Reine. أعداد. Clavier suivant. Emoji. Utilisé fréquemment. Sélectionné. Catégorie utilisée fréquemment. Clavier suivant. Français. France. Disposition pour Go. Disposition. Al-Arabiya. Français. France. H majuscule. U majuscule. Ursu. I majuscule. O majuscule. O majuscule. K. L. M. M. Espace. Osamimed@gmail.com. Supprimé. Espace. O majuscule. K majuscule. L majuscule. M majuscule. M majuscule. U. I. O. O. Espace. Medelesam@gmail.com. فوالا هذا هو الحساب اللي غادي نقلبوا عليه. هذا هو الجيميل. الوغ نحطوا يدينا على اليمين ديال كسميتو ديال البوطون هوم، غادي نلقاو ريشيرشي. Rechercher. نكليكو على ريشيرشي. Rechercher. Bouton de retour. فوالا. Confirmer votre compte. En tête. كونفيرمي فوتر كونت. Annuler. Bouton. Nous vous enverrons un code pour confirmer que ce compte est le vôtre. غادي يصيفطوا لك رقم وهو باش غنكونفيرميوه. Simo Osami utilisateur de Facebook. فوالا. Sélectionné. هاد Simo Osami utilisateur de Facebook. هاد سيمو عصامي يوتيليزاتور فيسبوك، هذاك يعطوك الاسم ديال كسميتو ديال الفيسبوك ديالك. Sélectionné. Confirmer par email. Medelesam@gmail.com. Voilà. Bouton. راكم سيليكسيونيها كونفيرمي باغ ايميل. Continuer. Bouton. غتلقى تبالي Connexion avec votre mot de passe. Bouton. Continuer. Bouton. نباليو تلقاو كونتينيو نكليكو عليها. Continuer. Un code a été. Champ de texte. Modification en cours. Entrez le code. Un code a été envoyé à votre adresse email. Entrez-le ici. صيفطوا لنا كود لادريس ايميل. نمشيو لابوط ايميل ديالنا نشوفوا واش كاين. Mais tweet. Radio. Apps. Google Keep. Note. Mettez. Message. Mail. 10 réa email. فوالا نكليكيو نشوفوا واش جا الميل ولا Mail. باقي. Medelesam@gmail.com. Bouton de retour. Réception. Modifier. Rechercher. Non lu. Facebook. 555904664. Et votre code de récupération de compte Facebook. Voilà. 22h39. Bonjour Simon. En tête. Conteneur. Langue. Volume. Débit voc. Mot. Nom. Lu. Facebook. 55555 caractères. 5. 5. 5. 3 الخمسات 9. 0. 4. 904 904. Mail. Voilà. Facebook. Facebook. Champ de texte. Modification en cours. 8. 5. 5 5. 5. 5. 5 9. 9 9. 8. 0. 0 0. 1. 4. 4. 4. 1. Renvoyer le code. Bouton. Continuer. Bouton. والبلايو نلقاو كونتينيو نكليكيو عليها. Continuer. Avertissement. Vous n'avez saisi que 6 chiffres. Vérifiez votre code et réessayez. شحال صيفطنا في OK. Bouton. اوكي نوليو نرجعو نشوفو. Confirmer votre compte. Bouton de retour. Facebook. Message. Et radio. Règle. App Store. Google Keep. Note. Météo. Message. Mail. 11 réa email. فوالا شوفوا هاد Mail. الميل. Medelesam@gmail.com. Bouton de retour. Mode. Rechercher. Non lu. Facebook. 555904664. Et votre code de récupération de compte 6, 4. Facebook. Mail. Voilà. Un nouvel élément. Facebook. Facebook. Confirmez votre compte. Bouton de retour. Confirmer. Annuler. Un code a été envoyé à votre. Entrez le code. Champ de texte. فوالا. Point d'insertion à la 8. 5. 5. 5. 5. 9 9. 9. 0. 0 0. 4. 4 4. 6. 6 6. 1. 5. 4. 4. 4. Continuer.
Champ de continuer. Bouton. كونتينيي. Vous pouvez vous déconnecter de votre compte partout où il est ouvert. فوالا. Sélectionnez. Garder ma session active. Bouton. هنا الا كان الحساب مفتوح في شي بلاصه ممكن اننا Vous pouvez vous déconnecter de votre Voilà. compte. Sélectionnez. Me déconnecter de tous les autres appareils. Choisissez de vous déconnecter si un inconnu a utilisé votre compte. Bouton. فوالا. هنا ممكن اننا نديكونيكتو من جميع الحسابات يعني اللي تفتحوا من قبل كلهم الا كليكينا على هذا البوطون بحال هكا صافي. Sélectionnez. Me déconnecter de tous les autres appareils. Choisissez de vous déconnecter si un inconnu a utilisé votre compte. هكا رحنا سديناه في جميع لي زاباري اللي تفتحوا من قبل فيه وخصنا لابد ندخلوا المود باس اللي غادي ندخلوا دابا الا ما كانش عندهم مود باس جديد ما يمكنلهمش يتكونيكتاو. Continuer. Bouton. فوالا Créer un mot de passe. Il vous permettra d'accéder à votre compte. فوالا ندير كريو ان مود باس جديد. Continuer. Estomper. Entrer une combinaison d'au moins 6 chiffres. Entrer un nouveau mot de passe. Champ de texte sécurisé. فوالا ندير Point d'insertion à la fin. جديد. Z. ندير ا Anatole. Z. زد E. R. ار T. تي Y. ايكغيك Yves. Nombre. نديرو شي نومبر بحال هكا شنو نديرو Deux. دو 1. 2. دو Continuer. Bouton. ونبلايو نلقاو كونتينيي نكليكو عليها Continuer. Estomper. هكا غادي يدخلنا في الحساب ديالنا ديريكتومون غادي Connexion. Point de suspension. Photo de profil. Bouton. فوالا هو هذا الحساب التفتح ديالنا. OK. Bouton. Voilà. Plus tard. La prochaine fois. Enregistrez vos informations de connexion. En هاد tête. المساله هادي هنايا باش نفهموها مزيان فاش كيتفتح لنا الحساب كيعطينا واحد المساله هنا باش نفهموها يعني اش كيقول لنا Enregistrez vos informations de connexion. En tête. واش يعني دير لي زانفورماسيون كونيكت يعني دير سميتو المعلومات ديال كيما كنقولوا ديال لا كونيكسيون ديالك يعني تونجستريها باش ما توليش تدخل المود باس يعني غير تكليكي على الحساب وتدخل ليه. La prochaine fois que vous vous connecterez sur ce téléphone, appuyez sur votre photo de profil au lieu de saisir un mot de passe. كيقول فوتو دو بروفيل يعني الناس المبصره كتبان لهم الصوره حنا كيجينا اسم Plus tard. Bouton. كاينه بلوتار هنا الا ما بغيتش نسجلو OK. Bouton. وكاينه اوكي الا بغيت نسجلو دابا الا كليكيت على اوكي Facebook. En tête. فوالا هكا يعني ما غنحتاجش نهار اخر نكليكي ندخل المود باس يعني غير نكليكي على السميه وندخل ديريكتوم الوغ نمشيو نديكونيكتاو ونشوف Sélectionnez. Fil d'actualité. Onglet. 1 sur 6. كيفاش نريكوبيريو الحساب ديالنا هو هذا يعني حنا فتحناه بكل سهوله يلسيفي باش يكون عندك لو شون ديتيليزاتور يعني النمره ديال التليفون ديال جيميل باش فتحتيه ونديكونيكتاو Sélectionnez. Amis. Votre groupe. Notification. Menu Facebook. Onglet. Voilà. 6. نديكونيكتاو Facebook. Votre ami. Fil d'actualité. Déconnexion. Bouton. فوالا نديكونيكتاو منه Souhaitez-vous vraiment vous déconnecter? Déconnexion. Bouton. ديكونيكسيون Se connecter en tant que Mohamed El Hossani. فوالا Se connecter en tant que Simo. فوالا هذا هو الحساب ديالنا اللي فتحناه عاد دابا. واحد المساله اللي هي هنا مهمه فتحنا الحساب ديالنا في كما كنقولوا عند شي صديق او لا شي حاجه في شي ايفون ديالو ولا شي حاجه وديكونيكتينا فاش كنديكونيكتاو الا كليكا هو على داك الحساب كيفاش نديروا هاد العمليه هادي الا كليكا هو على داك الحساب راه غيتفتح له الوغ احنا باش نحذفوا هاد الحساب ما يبقاش عنده كنديروا Paramètres de connexion. Bouton. دو كونيكسيون كليكوا عليها Fermé. Bouton. Voilà. Compte. Mohamed El Hossani. فوالا Simo. الحساب نكليكيو عليه بحال هكا Simo. Recevoir des notifications. Bouton. Activer. هنا الا بغينا نحذفوا لي نوتيفيكاسيون مابقاوش يجيونا Supprimez vos identifiants de connexion enregistrés. Connexion avec votre mot de passe. Bouton. هنا الا بغينا نحذفوا ديك المساله ديال اللي درنا قبيله باش نبقاو نكليكيو غير على الحساب وندخلوا ليه ديريكتومون الا بغينا نحذفوها نوليو حتى ندخلوا المود باس عاد ندخلوا نحذفوها من هنا نكليكو على هذا البوطون Supprimez le compte. Connexion avec votre mot de passe, ainsi que votre numéro de téléphone ou votre adresse email. Bouton. فوالا نمسحوا هذا الحساب هذا بالنمره ديال التليفون بكل شيء يعني يتمسح ماشي غنسيبريمي غير من لاباري باش يعني باش ما يتكونيكتاش به مول لاباري او لا احنا ما نتكونيكتاوش به يعني بحال اللي بغا نحيدوه من لاباري نكليكيو عليه بحال هكا Mohamed El Hossani. فوالا Mohamed El Hossani. Voilà. Compte. En tête. Mohamed El Hossani. Mohamed El Hossani. هكا بقى عندنا غير حساب واحد اللي هو الحساب الرئيسي ديالي يعني هو اللي بقى. شكرا على المتابعه والى اللقاء في شرح اخر. تحياتي.